Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло фембӕлд радиологийы националон медицинон иртасӕн центры директор Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады сӕйраг ӕнӕштатон онколог Андрей Капринимӕ. Ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Александр Реутов ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой онкологон службӕйы куыст фӕхуыздӕр кӕныныл, сӕрмагондӕй Цӕгат Ирыстонӕн хъӕуы дӕсны специалистты бацӕттӕ кӕнын. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕуы къабазы аудит, йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз модернизацигонд ӕрцӕудзӕн. Андрей Каприн федта республикон онкологон диспансеры куыст дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕттӕ сты цӕгатирыстойнаг дохтыртӕн телемедицинон консультацитӕ аразын, уыимӕ ног специалисттӕ ахуыр кӕныны баххуыс кӕнын дӕр. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны нацпроекты фӕлгӕты ӕххӕст кӕнынц онкологон низтимӕ тохы федералон программӕ.